Mai Jayang Muklum kata hpaw sharin nga ai Mai Jayang College hta, dai ning 2023 hpaji ladaw kaw nna mi sharin nga ai program manga hta, program nnan masum bai jat sharin sa wa na re lam, jawng magam gun ni kaw na chye lu ai. Bai jat ai program nnan ni gaw, tara upade hte seng ai program, Law, Chinese Language Program, Chemistry ni re hpe chye lu ai. Mi sharin nga ai program ni gaw Bachelor of Science in Computer, Bachelor of Arts in English, Bachelor of Arts in Environment, Bachelor of Arts in Development Studies, Bachelor of Arts in Politics ni re lam chye lu ai. 2023 ning hpaji ladaw a matu, jawng ma mying jahpan ni hpe January 9 ya kaw nna, January 14 ya laman hkap la nhtawm, January 16 ya shani kaw nna jawng hpaw hpang ai re lam chye lu ai. Mung masa hpyen masa n simsa ai aten rai tim, hpaji lam hpe n mai jahkring da ai re majaw, mai byin ai ladat hku nna, sharin achyin ya nga ai hta, jawng de grai n du shi ai jawng ma ni kawn mung, jawng de lawan ai hku du tsup na matu, ndau da ai re hpe mung chye lu ai. Waimaw mare makau Myitkyina hte Manmaw mawdaw lam kaba ntsa, Hkashi mare makau kaw January 16 ya shana daw hkying 6 PM aten daram hta mawdaw langai sangge jawn nga ai masha ni hpe wa shang atawt ai majaw masha marai masum asak si sum mat ai lam chye lu ai. Asak si sum mat ai ni gaw sangge jawn nga ai kanu num langai, asak 1 mi daram re ai ma chyangai langai hte lam makau kaw lam hkawm nga ai asak 50 ning daram re ai marai langai yawng marai masum asak si sum mat ai lam chye lu ai. Accident byin hkrum ai aten dai sangge kaw masha kaba marai masum hte ma chyangai yawng marai mali jawn lawm ai rai nna, hkala sawng ai marai lahkawng, Myitkyina tsi rung de tsi kawn lajang hkam la nga ai re hpe mung chye lu ai. Hkashi mare lam mayan gaw shawoi mung accident byin law ai shara re hpe chye lu ai. Ya aten mawdaw atawt kau da ai wa gaw hprawng koi yen nga ai re. Lai wa sai January 13 ya shani hta sha mung, Aung Mye Tit hte Aung Mye Nit mare lapran, mada buga na la kasha langai accident byin nna, lam makau kaw malap taw nga ai hpe lai wa lai sa ni mu nna tsi rung de shadu da ai lam gaw nga ai rai tim, ya aten du hkra grai n dum wa shi ai lam nga ai hte tsi kawn lajang na matu, Mandalay tsi rung de bai matut shalai dat ai re hpe mung chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni lanai ginra, maw hkan na backphone ni hpe hkan rim zing nna wan nat jahten kau ya ai lam, ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni gaw, tai sit amying nga nna, maw hkan na backphone hkunjan hte ginsum hkunjan hpe wan nat jahten kau ya ai re lam chye lu ai. Lai wa sai January 14 ya shani hta mung, lanai mare Lapu Hka hte Payin Bum maw kaw, Myen hpyen gumshem dap hte Wara Sup Pyithusit ni pawng hpawm nna, masha n-gun latsa jan hte, ja maw ginra hkan na jak rung jak rai ni rim ai lam, ginsum wan nat jahten kau ya ai lam ni galaw nga ding yang re nga nna, ginra masha ni matut tsun dan ai kaw na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni gaw ndai laman shani shagu ngu na ja maw shara shagu hkan, tara ngu ai ga baw hte, bungli madu ni kaw nna gumhpraw hkan hpyi ai lam, gumhpraw n jaw yang jak rung jak rai rim zing wan nat jahten kau ya ai lam ni hpe galaw nga ai re lam matut chye lu ai.